Terus apalagi tuh yang Bang Ji bikin tuh? Implang. Enggak, kalau implang emang udah brand, Bang. Udah brand. Udah brand. Jadi emang implang kata kan. Kalau bahasa Inggris itu kan look sama see beda. Kalau look itu cuma ngeliat sepintas. Tapi kalau see itu benar-benar dia Merhatiin. Nah, see di sini Lebih itu target. Ngimplang itu di see lah. Lebih fokus. See. Jadi diliatin. Orang hadir di pertemuan itu belum tentu dia dapat makna dari hadir itu, karena mungkin dia cuma hadir aja. Mana tahu dia tidur. Kagak benar-benar ngimplang. Ya kan? Kalau dia ngimplang benar-benar kata Lebih per kata lebih lebih terkonsentrasi. Nah, tadi satu kata itu. Jadi dari satu kata benar-benar dicermati lah, cermat itu kan. Coba kalau kagak cermat lewat itu apa HIP kemarin. Kalau ulama kagak apa? Iya. Kagak benar-benar cermat ngimplang tuh RUU. RUU. Lolos. Itu. Makanya. Nah, orang kalau kagak pada ngimplang corona, pora-pora baik, repot kita. Makanya diimplang itu, Itulah dicermati enaknya benar. di Betawi itu ya. Kita sakit nggak perlu ke dokter. Kita Lu pora-pora sakit aja main baik. baik ya. Sakit Iya. main baik. Sakit diem baik. Iya, orang sakit gendong-gendong baik tuh. Sakit jalan baik. Lagi lah, tanggung itu. Nggak muat. Dia masaknya masih pakai ituan, Bang, kok apa namanya, Paso. dapur. Paso. Lah ini setumpukan kayu ya. Ke paso ya. Kaso balok beda ya. Iya. Kalau kaso kan lebih kecil ya. Kalau inget kaso jadi inget ngaso. Kalau kaso. Kalau kaso kita mau bayar apa-apa di kaso. Asin. Ngaso Betawi itu. Ngaso. Istirahat. Bererak bererek. Ajak ijik. Kalau dulu naruh duit recehan gimana, Bang? Caos. Gobangan. Kalau di rumah naruh di mana? Dileger. Leger. Dileger. Ada yang bilang leger, ada yang bilang geleger, ada yang bilang geleger, ada yang bilang kelam. Nah, tapi Kelam orang mana tuh? Oh, mau kemana kelam? Kelam. Tapi ada juga adopsi dari bahasa Belanda. Iya. Hanger, Nah, gantungan baju. kulkas. Kastok apa kastok sih? Kapstok, Gantungan baju juga kan. Soundbox, sombok. Iya. Soundbox. Soundbox, soundbox. Sound, dari sound box. Pandan aja kan dari pendan. Pandan. Lanting, pendan. Orang kita sulit nyebut pendan jadi pandan. Gua kata daun pandan, batu pandan itu karena dia Wangi. kayak pohon bandan, Bang. Kan. Enggak, dari kata itu perhiasan. Nah, Pandan. Perhiasan itu pendan. dia. Orang Belanda Kudu tahu bilang pendan. Pendan, iya. sejarahnya tuh. Pendan. Kudu tahu sejarahnya tuh. Hah? Disebutnya pan. Kita nggak susah nyebut pendan, pandan. Oh, kalau kan orang dulu pendan. Perhiasan. Tetap aja masuk kategori Kasadonia dia. Apa ya? Kasadoni nih. Nah, dia apa apa sih? Iya, Bang. Apa sih kan? Temen gua ada bang orang Bogor, Bang. Buset, bahan pandannya banyak banget. Kapan-kapan kita ke sana dah. Nah, Boleh tuh rumah sakit. Biasanya Sukabumi. Bongkahan. Enggak. Bos datanglah, tinggal pilih aja nih. Lagi ini. Masih bongkahan. Masih bongkahan. Wah, nih, mau yang model apa aja. Nah, ini dapat pandan hijau jarang banget kan. Jarang. Jadi Jarang banget pandan hijau. Itu channel ngapa jadi namanya Balai Bang Ji? Ya, gua juga. Balai Bang Ji. Udah terlanjur ya kan. Nah di sekitaran lingkungan ada sekarang manggil apa? Bang Ji. Satu, kedua kalau udah ketemu Bang, implang kata ini Bang. Ada aja yang mau diminta diimplangin kata. Udah Aji Sabeni tuh rajin. Dulu sering ini. Iyas, tahu nggak Iyas? Kurang iyas, Ya siapa, Bro? Kurang jelas. Kurang apa? Kurang apa sih? Kurang jelas dah gitu. Akas. Akas hubungannya tuh kayak ke adonan. Udah Nasi. akas, udah tanak gitu akas. Udah akas. Tanak kalau kita ngadonin ya. Kalau kita ngaranin apa napungin, nah udah akas. Kurang iyas, ora dan. Udah berarti udah ready dah konsumsi. Kalau tanak apa tanak? Mateng. Mateng. Buat kalau buat ukuran aronan udah tanak kan, tanak. Tanak bahasa Indonesia ya? Menanak, iya. Masuk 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 masuk. Menanak nasi gitu kan, memasak nasi. Tanak. Sumbrah. Sumbrah itu ya begini, kita makan nih. Nikmat banget. Lu makan sumbrah amat. Set tomat lu. Serius. Kalau ceneh apa ceneh? Gedeg, gedeg. Emped. Emped. Itu kalau misalkan wah, kalau lelah ceneh buat. Udah kesel mentok iya, gitu. Udah, itu udah Ceneh udah. Udah ogah banget ibaratnya. Ah, gua ceneh banget kalau udah Jadi ceneh banget gua ngeliatnya ya. Lelaguan. Apa? Junun, junun tau junun. Junun tuh serius. Junun serius. Lu kalau misalnya lu makan junun amat, spion lu baru gitu. Iya, kalau makan enggak ngeliat kiri kanan gitu makan. Gua kata getun pisan. Iya. Getun. Madang mindo ge ora gegetun pisan lantaran si Sanu jalan masih. Gitu. Bang, esnya berapa, Bang? 4 ya? Ntar takut kelupaan masalahnya. Kalau susah. Main-main di sini. Adem. Mau ngopi nggak? Boleh juga tuh. Boleh ya. Boleh, boleh, jangan pakai lama. Bro, lu pahit. Hah? Kopi. Pahit. Kopi aseng, kopi kapal api. Aseng tuh apa? Iya. Hitam, hitam gitu dah. Oh, jangan-jangan mata dangdang. Dikerok ya. Kopi. Iya dah. Jangan pakai gula kan? Saya sedang aja ya. Udah hitam ngopi lagi. Airnya yang ini ya, tapi ya, jangan yang termos Ntar ya. saya golakin. Nah, iya, sampai golak, cakep. Kopi aseng apa kapal api nih? Kapal api aja. Aseng, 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 aseng. Di aseng nih. Aseng 2. Itu golak yang buat nebang pohon. Golok ya. Ini kalau menurut saya sambalnya saya belum nendang. Kalau saya Cin gua tendang. Lah kalau kurang pedas. Iya. Tahu-tahu gitu gua cariin semut tadi gua nama. Weh, semut rang-rang. Sekarang udah nggak ngalamin ya. Lihat anak-anak muda sekarang nih kalau ngapel. Zaman dulu saya ngelancong, bahasanya ngelancong dulu ya. Itu mah kagak ngobrol sama yang kita lancongin. Ngobrol sama babanya. Kadang main catur sama babanya. Itu mah saban balik nih ya, naruh ada duit itu. Zaman dulu 10.000 udah gede banget tuh. Taruh di bawah tatakan, kita pulang. Pantesan Pondok Labu lancar. Tapi saya mah dulu waktu apa-apa nggak pernah ngobrol. Emang lu pernah ngapel? Enggak, babanya meninggal. Goblok. Zaman beda sama anak-anak sekarang. Anak-anak sekarang kemana udah bebas banget ya, udah buah kemana aja gitu. Lalu bener-bener apa sih namanya? Adab itu dipakai banget. Satu gitu, sebelum sama anaknya kalau sama babenya akur kan enak. Iya. Nggak ada lagi Anak gesekan dulu ke apa belakang. kata babanya ya? Iya. Kalau dulu. Itu juga boleh tuh kita angkat ntar tuh buat biar nggak hilang. Ciri khas kayak gitu. Alhamdulillah. Aduh. Untung nih masih ibaratnya di sini untung masih laler ya. Iya. Iya. Duluan, Bang. Iya. Iya, iya. Ini untung laler ya. Nanti kalau mau ngeliat backgroundnya di itu aja YouTube Balai Bang Ci ya. Iya, berarti ada dong. Ada. Iya. Untung kagak suruh nari-nari ya. Bang. Ya, Ya, mari. Salam. Itu udah hilang kayak begitu, kebiasaan kayak begitu. Nah sekarang contoh, bocah sekarang dah kalau salaman cium tangan, tempelin ke jidat atau bini-bini. Begini. Nyium tangan lakinya tempelin ke pipi, ke jidat. Sebelah situ enak juga tuh ya. Namanya cium tangan kan begini, cium. Dapat sini apa dapat situ, Bang? Angle. Di sini aja, di sini aja. Udah dapet ya? Itu udah hilang tuh. Iya. Saya kadang suka ngeledekin tuh kalau misalnya gini, Itu jangan dibiasain Malah anak kadang anak kalau dulu kecil kan cium gitu. tangan di jidat, kalau nggak di pipi. Masa tangan laki kalah sama mangga, mangga diendus-endus. Makanya pada ngaji masih setengah-setengah begitu dah pada dah. Kalau dulu malah apa di Bolak-balik nih kita mah begitu. Biar kata di zaman corona, gue mau orang tuh cium tangan sama guru, cium tangan aja. Ada ngaruh-ngaruhnya. Jadi begitu ya, yang kebiasaan-kebiasaan gitu yang udah hilang, udah memudar, kita angkat lagi. Cium tangan, cium. Jangan tempelin ke pipi, tempelin ke jidat. Itu kan adab. Adab jatuhnya. Adab di kitab Ta'limu Ta'lim ada, di Adabudin Wadabudin ada. Ah, bini pada cium tangan lenteng, tempelin ke jidat, buset. Giliran beli mangga dicium-cium tuh mangga. Dia tangan lakinya kalah sama mangga. Coba itu. Gimana mau deket ke sorga? Iya. Gitunya. Ini syukur banget kita dapat di sini nih, kalau di dalam zona kurang enak nih. Cakep Iya. banget sini nih. Saya pikir mau penuh, wah ini nggak ada tempat kali ini. Kalau itu ngap kita kalau dalam. Ngap lah, enak kan begini. Sedap banget. Kita cuma masih rasa ngapnya. Abang bikin satu buat konten abang, Bang. Buat satu buat konten abang. Hah? Buat satu buat konten abang yang fokus satu. Mau bikin apa? Nah, bikin yang kayak tadi aja itu apa? Apa yang masalah undang itu. Biar Saya berdua Pedro.